Waziri wa sports, ana wavutiwa. E live ĩ? No, tulia. E live. Continue sharing, continue sharing, eh? Tap, tap. Mũsumbĩ nĩwũkĩte. Continue sharing. Mũsyĩ, mũsyĩ. Mũsumbĩ nũsu nũũkĩte. Singo. Mariam? Safi. Thank you so much. Haya. Okay, you can just, amũthũmũe. Ti kĩndũ tũkũna kĩnene mũno vyũ, tũkũna kĩndũ kya mĩtũkĩ kya ndatĩka. Nenda kũna kĩndũ kya ndatĩka ta 10, nĩ statement ya president, lakini ya ndatĩka 10, kana tĩmine kwa mĩtũkĩ mũno vyũ. I think most of statements in the syandĩkĩtwe na Kĩsũngũ, as you can see, this one is written in foreign languages, lakini ndisa kũtũmĩa, I cannot use foreign languages to scare away my fans. So, nĩsilya no ũseo nĩkĩtotanyuka nũndũ ko nĩ ka Kĩsũngũ. Lakini yu nĩkĩtokatanyuka. Wĩse kwĩthĩa nĩwaelewa o kwa ndatĩka mbũthũ mũno vyũ. Mbee nĩambĩĩsye na kũkethya mashambiki ma Athiani. Mwatinda ata? Kũla mwonthe mwĩ mbĩthukĩĩsya, ala mwĩ ngalĩko sya diaspora, ala mwĩ ngalĩko sya Mombasa, Kĩsũanĩ, ala mwĩ Kitui County, Makueni County, Machakos County, Kajiado County, Ilovi County, ala mwĩ Kiambu County, Murang'a County, Meru, Tharaka, tithukĩĩw'e kĩla vandũ, by the way, mpaka kũndũ kwĩtawa Mbeere. Thank you so much. Nenda kwosa mwanya ũũ nĩmũtũngĩe mũvea mũno vyũ nĩkwĩthĩwa nĩmwĩthaa mũitũkwata mbau mũno vyũ katika ilungu sitũ syonthe ila tũetae vaa kwa Athiani. Mũkakwata kĩndũ kyonthe kana maũvangĩlĩku onthe ala tũetae kwa Athiani, na tĩmũtũngĩa mũvea mũno vyũ, na especially nyie, Dennis Mũtukũ, aka Mister President, nĩmũtũngĩa mũvea mwanya nũndũ wa kĩka kyu. O tondũ nĩnakwathĩte, na tondũ naneenete vu mbee, nĩnawetete nesa kana Syũkĩle show, kana silikalĩ ya Syũkĩle kwĩsĩla ministry ya sports kana ministry ya mathaũ ĩla ĩtongoew'e nĩ Jarvis Kimotho wa Nzioka, nawetete nesa kana ngaete, kana nga introduce ĩthaũ yĩkwĩtwa Syũkĩle Music Premier League, na nasya kana ĩthaũ yĩu, ĩvinda yavika ngamũtavya, na ĩvinda nĩĩvikie yu. Ĩthaũ yĩĩ yĩthwa yĩtwa Syũkĩle Music Premier League for upcoming artist, yaani kũkuvĩa asu na ili ala maendee na kwambata kana kwambatya ndeve kĩw'inĩnĩ. Kwoou yĩthwa yĩtwa Syũkĩle Music Premier League for junior artists. Na nĩendaa kwa mĩtũkĩ nĩ kenda ngũtavye, nĩsemba kwa mĩtũkĩ nĩ kenda ngũtavye ũndũ ventha vailyĩ. Tĩntha twĩna timu 16. Na timu isu syĩ 16 nĩ timu sya aini asu ũmeta upcoming artist. Na tĩntha tĩaanĩtye ikundi inya. Pool ya mbee kana kĩkundi kya mbee kĩntha kĩitwa A, na kya kelĩ B, kya katatũ C, na kya kana D. Kĩla pool kana kĩla kĩkundi kĩthwa kĩna athaũki ana, kana kwa ũkuvĩ timu inya, asu nĩ aini ana. Nĩkwatya kwa nzĩa ĩsu nĩwamanya ũndũ tũkwĩtha tũsongete. Number two, Syũkĩle government ĩkethwa yĩna mwanya wa ũsakũa electoral board kana nzama ĩla ĩkwĩtha yũngamĩte kura ithi. No mpaka vethe vena nzama, vethwa ve wĩtĩkĩla kana ũle, vethwa vena Chebukati, nũndũ ndiendaa nonsense katika game teno. Ndiendaa kwona syĩndũ ũndũ andũ angĩ makũnaa, ũkethĩa ndũnamanya ũsu anyuviwe ata, ndũnamanya asindangie ata, ndũnamanya ata. Ithyĩ Syũkĩle Mix twĩ tofauti, na twĩenda ũkũna kĩndũ tũsomethye ala mavangaa ikundi isu syĩmbaa syĩvanga syĩndũ sya mũthemba ũsu, ona mamethe mena somo kũla tũĩ. Kwoou shambiki onthe wa Athiani FM na wa Syũkĩle Mix Show, nĩũkũlya ũngwate mbau ũndũnĩ ũũ, na tũikũna kĩndũ tũsomethye andũ ala angĩ, kĩndũ kĩte na ũlũsani, kĩndũ kĩna ũtheu, na kĩndũ free and fair. Wĩsĩ kwĩthĩa mũndũ ũla akwata kĩkombe, akwata kĩkombe kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Number 5, nzama ĩsu ya kũũngamĩa kula ngamĩsakũa, nga appoint wakwa wa matukũ 4 September. Matukũ 4 nĩkwatĩe next week, nĩw'o ngetha ndi appoint kana ndi ma nominate. Twĩthe twĩ na chairman, ũla ũketha aitũtangaasĩa final na semis, na nĩtũkwĩthwa na Chiloba kana na Chirera, whichever ũndũ ũkamwĩta, nĩkwĩtha ũla nĩ CEO, ũla ũketha aitũtwaa through ĩndĩ ngemu sya kĩla mũthenya. Na asu makatangaswa next week. Twendete na mbee number 5, nĩ kana ĩndĩ nenda ũkũtavya ũndũ tũkwĩtha tũisakũa, ũndũ tũvikĩa artist ya na 16. Ithyĩ ta silikalĩ, kwĩsĩla mũvĩa wa mathaũ, ũla ũtongoew'e nĩ Jarvis Kimuthu, nĩ kana, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mashambiki nĩmamanya level ĩla tũkwenda, na asu tũmeta junior. No nginya ta executive na ministry ya sports tambe ũnengane example, na tũnengane example ya aini nyanya, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwamanya ũsu na ũsu level nĩyo ĩsu. Nĩ kenda ndũkambetee Kĩrungo, ũmbetee Akeni, asu masindĩte tene na Katiwi masindĩte na Kĩnambu, na angĩ masindie Awote, na asu senior ka. Tĩ mevaa maendee na kwambata. Kwa hiyo asu nĩmo tũkwĩthwa tũyenda. Kwoou nzama ĩsu ngwĩtha na mĩsakũa wa kwambĩlĩlya yĩ na mwamba na ministry ya sports. Nĩmekwĩtha mekala nthĩ, ona mwatũma 20, tũmai ala mũte as much as you can. Makekala nthĩ masakũe nesa kĩndũ kĩseo na maikama masakũe aini nyanya ala inyw'ĩ mashambiki mũkwĩtha mũtũmĩte. Mwamina ũmatũma ĩndĩ, ũsu wĩtha wĩ wĩa wa nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani kũmũetee chart. Ĩmwĩkĩĩe poll A yĩna aini ana, poll B yĩna ana, poll C na poll D. Nĩ kenda ĩndĩ wĩsĩthĩa yu nĩwamina ũmanya ĩndĩ. Ũkaisya, ũketha ũisisya kĩkosi ũkamanya kĩĩ vaa waisye ũũ, ũũ ũtonya ũka mũsindi vu, group B, ũũ ũtonya ũka ũu. Ene, yu yĩmba yĩngĩ mũthemba ũsu. Nĩ kenda nĩsembe kwa mĩtũkĩ mũno vyũ, nĩsĩ vala meũngũlya nesa naitũ ala twĩ na simũ sya katululu kana simũ italikaa Facebook. Nũndũ kĩla kĩndũ kyonthe na no mbĩthukĩĩsye nesa mũno vyũ. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nũtonya ũparticipate katika game ĩno, no nginya wĩthĩwe wĩ ũfollow-ĩte page ya Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ. Weeka ũu, wĩtha ũtonya kwĩtha watw'ĩka mũkũni ya kula. Lakini ema wĩkĩte o kwĩthukĩĩsya vano ile kũjoin, kana ile follow page ĩsu ya Athiani FM, vinya witũ, wasya witũ, wasya witũ, vinya witũ, ndwĩtha ũtonya kũkũna kula. Kwoou nĩũkũlya kwa ndaĩa, nũndũ nĩsĩ ũvata mwini waku, na mũndũ waku ũla ũkwĩtha alikĩte katika game ĩsu nũkwenda ũmũkũnĩa. Join kĩndũ kya mbee, amba ũjoin page ya Athiani FM. Vau nĩtwamina. Na ala mena katululu matatonya ũlika katika Facebook, pia ndũkethae na wasiwasi. Ũketha wĩna mwanya wa ũkũna live kĩseveni next week. Ũketha wĩna mwanya wa ũkũna simũ kwasi, nasa kũangania, na nasa kũangania, nakwa nasa kũangania, nakwa nasa kũangania. Asu onthe ũketha wĩthukĩĩsye manengane katika, manengane masyĩtwa moo katika nzama ya ũnyuvani, nĩ kana mekĩwe katika kyaũ, katika list, kana katika poll. Nĩkwati vu tendete ĩmwe nesa mũno vyũ. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ndinananga saa mbingĩ mũno vyũ syenyu, nĩkwĩthĩwa onasyo kura iketha ikũna, kura iketha ikũna kwa kwĩsĩla kwa mashabiki ala mewĩtha ma follow page ĩsu ya Athiani, kũu follow, amba tũfollow-ĩte. Na ala makwĩtha matatonya kũvika page ĩsu nũndũ wa kwĩthĩwa mena simũ nini, maketha matonya kũkũna simũ kura direct kwĩsĩla simũnĩ. Ambapo statement ĩno nĩkwĩkĩwa katika page ya Athiani ya Kĩkamba, na yĩkĩwa nũndũ ĩ ya Kĩsũngũ, yĩkĩwa katika DJ Mister President, ala ma Kĩsũngũ namo masomee vau. Na ĩndĩ yu eka twĩwe kwa mĩtũkĩ mũno vyũ, ala maketha mai participate kĩla meendeka. Mũndũ ũla ũkũsakũa akethĩwa ayendeka atũtũmĩe kana atũmĩe nzama ya ũnyuvani wathi ũla mũseo, nũndũ wathi waku w'o ũkakĩawa ũkathaũka. Ũkethĩawa walĩwe kũtũma wathi ũla mũseo vyũ. Amba nũũmasakũa wathi ũla nĩwĩsĩ mbathi ila umĩtye ũkasya ũsu w'o ngwenda, ũmũnthĩ ndilika kĩwanzanĩ, nthaũke ũsu. Nĩ kana wĩthĩe w'o nathaũka. Ũla ũngĩ onake taw'o, wĩsĩthĩa watũtũmĩa wathi mbee, nĩtwĩsĩ nesa ũlika, ũyũka ũlika mĩndũ, ũyũka ũlika, ũyũka kũkũnĩwa kura nĩwĩsĩ wathi ũla tathaũka, tathaũka wathi ũla ũkwenda. Nĩkyo ĩmwe nĩkwelesa vaa kĩndũ kĩtawa corruption. Mbwa Magufuli, kĩu kana Kagame, kĩu kĩsa kũhappen katika ĩthaũ yakwa nĩendeesye kana mbangĩlĩtye. Number two, wamina ũsakũa, wĩtha wĩna mwanya wa ũkũna campaign, ũndũ ũkwĩtha ũyenda, wĩna ũthasyo wa ũkũna campaign, lakini kĩla mũndũ ũla ũkwĩtha mũsakũa. Nĩ vandũ va kũmanya ĩndĩ mashabiki maku ma perform katika mĩtandao forum yaku, kana page yaku, kana group yaku, ume nĩngwĩtha nĩ katika poll na tafadhali ĩthukĩĩsyei Athiani na please mũijoin Athiani FM, wasya witũ vinya witũ page nĩkwĩthĩwa ngakũnĩwa kura va, ngakũnĩwa kura. Kwoou kĩndũ kya mbee, wamina ũnominĩtĩwa, kĩndũ kya mbee, kua mashabiki maku ũmatwae kwa page ya Athiani. Nũndũ vu novo vakakũnĩwa kura peke yake. Ti kwa maũvoo, kana kwa DJ no, kana Mister President, no. Nĩ kwa page ya Athiani peke yake. Nĩkwati kwĩtaeleanwa. Kwoou shabiki waku amba nĩwĩsĩ nĩwasa kuona wĩna mashabiki maku. Matwae va, monthe matũme va, kwa page ya Athiani. Nĩ kenda makakũnĩe kura. Otherwise, wama matũma vu, nĩ vandũ vaku. Ndũkasindie ũtavya na ũtavya. Na kĩĩ nĩ kĩndũ kĩtolawa. Kĩndũ kĩmwe mũndũ akenda atonya kũndũ avala ũkwenda. Na kĩĩ ngũneenea vaa ũmũnthĩ ũsu. Kwoou ngalĩko ĩsu ĩnasya mũkũne campaign, na campaign ya ũw'o ĩte na ũlũsani. Kĩla kĩngĩ nĩ, apart from mũndũ andũ angĩ makũnaa syĩndũ, ithyĩ ti ũkũna ũnakwete kũna syĩndũ open. Kĩla w'onthe ũkwĩnthe mũsakũe na amina ũlika katika game kana ke ĩthaũ yĩu, wĩtha wĩna mwanya at least wosakũa agent maku elĩ. Ma agent ma ũsisya kura ikoyo. Yes. Wona andũ angĩ tũkuruvu tũyĩta kũũ, ĩ twasakũa, ĩ tweka, ĩ twa nominate, ĩ twa mũsindi nũ. Mũndũ ũsu ndaĩ na agent. Ona ndesĩ kura syakũniwe ata, ndesĩ kweekiwe ata, ndaamanya procedure ya myaũ. Syũkĩle Mix kana Syũkĩle Music Premier League nĩ tofauti. Nĩ tofauti. Vaa vai ũlũsani, na vaa vai kũmanthĩa andũ masyĩtwa, na vaa vai kũmanthĩa ĩsyĩtwa, na nyie mwene ndiũmantha ĩsyĩtwa. Nĩnamĩisye ĩsyĩtwa tene nĩ mwanee. Kwoou nĩenda kũkĩlya andũ angĩ, ta ala nookĩlĩtw'e ĩvinda yĩngĩ. So, mantha agent maku, mekwĩthukĩĩsya Athiani. Kura ila syũkũnwa, metha methukĩĩsye mew'e yakũnwa, nakũnĩa Kathoka, akaandĩka. Ũsu nĩ agent waku. Nakũnĩa Katemi, akaandĩka. Nĩandĩkĩte, nzama yandĩkĩte, wĩthĩe nĩ kĩndũ free and fair. Okay? Sawa, at least agent elĩ. Wĩthĩe ũmwe ethukĩĩsye radio, na ũla ũngĩ asyaĩĩsye page ya Athiani. Wasya witũ, vinya witũ. Wĩthĩe nũsyaĩtye ũndũ kura syũkĩte. Chairman kana CEO ayũka kũandĩka ĩtaũngamie kura, nĩwĩsĩ aũngamie saa siana, na nĩwĩsĩ nĩwatangasie soko tangaza. Matokeo makethaa maitangaza ĩsaanĩ ya reke tũkĩte kũmina show. Nĩ kenda nzama ĩkanewa mwanya wa ũtala kura nesa, vate ũlũsani makongele masavu moo nesa, na mayũka maimũtangasia. Ũsu ti wĩa wakwa. Nĩ wĩa wa chairman na CEO, wĩa wa Chebukati ũla ũkũnyuvwa wa kwambĩlĩlya na CEO Chelova. Okay? Haya, tũsembe kwa mĩtũkĩ. Nĩnamina ũta kũka ũndũ mũketha mũkũna kura, mũketha mũkũna kura kwĩsĩla kwa Athiani FM Wasya Witũ fan page. Kwoou, ema nĩ wĩtho wa bahati kolike kĩndũnĩ kyu, tavya mashambiki maku manjoini page ĩsu ya Athiani. Nĩenda ngũtũngĩlĩle vu. Ketha nũũbahatika kũlika katika game ĩno, tavya mashambiki maku manjoini page ya Athiani. Nũndũ maikakũnĩa kura kwaku. Never. Maikakũnĩa kura kwaku, kwa bandi yaku, kana page yaku. No. Zero. Na maikakũnĩa kura kwa Mister President. No. Kĩla kĩmwe makakĩtethya link ĩnĩũmatwaa direct va kwa Athiani. Kwoou matavye majoin kyaũ? Page ya Athiani, because it's there, na kũu kura ikakũnĩwa, na nĩenda kĩndũ kĩsyaĩtw'e nĩ silikalĩ yakwa, ndikwenda ũlũsani. Okay? Vau nĩkwatĩtye ĩmwe ĩtakwatĩanĩa. Ala matatonya kwĩtha mena Facebook nakwĩa mwana waku wĩvo, ũkethaa ũikũna simũ direct kĩsevenĩ, nĩvo, lakini saa sya Syũkĩle. Ti aĩ nĩ saa 4, saa sya Kasilimu na wĩmũkũnĩa simũ. Ĩ, nĩnakũnĩa ngania, nao nĩ saa sya Kasilimu. Kura ikakũnawa saa sya Syũkĩle peke yake, na ngetha nditangaza saa ila kura syũkũnwa ũkakũna. Wĩ mbanwe na ndũtonya vika katika Facebook, okay? Nĩkwate mũtĩ ĩmwe. Kĩngĩ nĩ voting time. Voting time iketha ikũna, yani voting time, voting iketha, voting ikambĩĩsya kĩla wa kelĩ nginya wa katano. Wa kwambĩlĩlya nĩ kwĩyũmbany'a ũu nũndũ wa maang'ova ma weekend. Wa kelĩ, voting ĩu ikakũnawa, na kula ikakũnawa kwambĩĩsya saa 8 nginya saa 9 na ndatĩka, nginya saa 8:55 vau tũkĩte itho, nĩ kenda nake ũkethĩa ndatĩka 5 itanenga chairman na CEO mwanya wa kũmbany'a kula isu, nĩ kenda meso matiwe maitalaa na maamba close. Mpaka ma close, tĩmanyĩe vala kula mavingĩa, nĩ kenda ĩndĩ malike ovisinĩ, matale kula, matũtangasie vati ndatĩka 20 kana ndatĩka 10, nĩ kenda itho ya maũvoo ĩvike. I think vau nĩ sawa, nĩtakwatĩanĩa. Na nakwĩa, ala mekwĩtha mailika kĩwanzanĩ, nzama ĩla ĩketha yũngamĩe ũnyuvani, ala maketha mailika kĩwanzanĩ, tĩkamba ũchangamsha show kwambĩĩsya ĩsaa 7 ĩtina itho, na show ichangamsha mpaka saa 8. Saa 8 visa waku ũyangwa vu nga, na wa mwini ũla ũngĩ nga, na kula iyambĩĩsya immediately, immediately mpaka saa 9. Vau tĩ ĩmwe. Nĩasya yu kĩilũ nĩ kĩseo mũno vyũ. Kwoou kĩla kĩvo, kula syamina ũtangaso sya mũthenya ũsu ikatangasawa either nĩ CEO wa nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ũsu kana chairman Chebukati ũla twĩtha tasakũa next week. Nĩmo makethaa mena authority ya ũtangasa. It's not me or any other radio presenter. Nĩ nzama ĩla ĩkwĩthwa yĩ ya Syũkĩle government. Nĩkwatye kĩu nĩ kaseo mũno vyũ. I just want to thank you, na nĩmũtũngĩa mũvea mũno vyũ nĩkwĩthĩwa nĩũkwata ilungu sitũ mbau. Na ĩndĩ nĩkwatya kau nĩw'o walanĩla nakwĩa kau kĩndũ kya maana mũno vyũ kĩla ngwĩtha ndikwĩa, make sure nesa kana emba nĩwapaatĩka kũlika katika ĩthaũ yĩu. Followers maku, matũme kwa Athiani, nũndũ vu nĩvo vakethĩwa ve ĩleve ya ũkũnĩa kura. Na nĩyo sawa. Isu nĩyo sawa. Kwoou weka ũu, wĩthaa wambĩka nesa, naku wĩthaa wĩka nesa ngalĩko ĩla ĩngĩ, nĩ kenda ũkwate kura. Ũsu nĩw'o ngũvika vu mwĩso ndyasya nĩ asante, nĩ mũvea mũno vyũ, tĩthĩa studio yu, statement nĩyathela. Ala mesĩ ma Kĩsũngũ, ala mwĩsĩ Kĩsũngũ nĩ mũtwa, ĩno nĩ kũ upload, nĩ kũtũmwa katika page ya Mister President, ala mwĩsĩ Kĩsũngũ, nĩsĩ kwĩ machanganya wa Kĩkamba, aitũ witũ iw'o ũsu, kũmũtonyia kwĩana kũmũotea Kĩkamba, kũmũseũvĩsya Kĩkamba, kũmũotea Kĩsũngũ. So, mwĩmĩthĩa katika Mister President page. Ala angĩ mũtekwĩw'a na mwĩtu na Susana mũtavanĩkĩwe kwa Kĩsũngũ. Bado nĩ ĩno, nĩyaandĩkwa lakini nĩkwĩkĩwa nesa katika formality ĩla yaĩlĩte, yĩandĩkĩtwe Kĩkamba ĩsu wamĩsya ĩ statement, nĩ kenda wĩkĩwe katika page ya Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ. I think I am through.